ໄລ ເອົາໄລສົດແລ້ວເຕີ ມັນສົດອີ່ຫຼີ ສົດຈິງໆ ນະ ຈ້ະ ສົດຈິງໆ ສົດ. 3K ບໍ່ແມ່ນ 7K. Beautiful. ລໍ້ນີ້ກໍງາມເດ້ນີ້ ຊິຢືມແບບນີ້ໄປເຮັດກ່ອນ ຊິໄປເຮັດປະຕິບັດ ເຮັດ ແຕ່ວ່າເຮັດໃຫຍ່ກວ່ານີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ລໍ້ເປັນແຜ່ນໂລຫະເນາະ ຄືຊິງາມເນາະ. ກໍໜ້າຈະງາມ ກໍເປັນແຜ່ນ ຫຼືເປັນແຜ່ນ ປະມານນັ້ນ. ລາວເຮັດບໍ່ໄດ້ດອກເນຍ ເປັນຂອງໄທ. ບ້ານເຂົາມັນຈະເຮັດ ໂອ້ ເຂົາສີມືລາວກໍໂອເຄຢູ່ເດ້ ແຕ່ຄົນລາວເຂົາຈະເວົ້າວ່າແພງ ເຂົາບໍ່ຄ່ອຍ ແກະສະຫຼັກເກົ່າງາມ ສະຫຼັກໃໝ່ເອົາ ປ່ຽນຊື່ວັດຊະເນາະ ສຸຂຳ. ບໍ່ ມັນຕ້ອງມີງານທີ່ລະລຶກ ຂອງໄທມັນຈະມີທີ່ລະລຶກໃນງານກະຖິນ ປະທານ ທຳສາລະບັດແຕ່ລະຢ່າງ. ແກະສະຫຼັກໃໝ່ເຂົາເຈົ້າເຮັດເປັນເບິດ ງານກະຖິນ ໃນງານ ສາລະບັດໃໝ່ເອົານຳ. ຜູ້ພາກາບທັງໝົດ ຜູ້ພາກາບລົງ. ປັບເຄິ່ງເລີຍ ກາບຄືເກົ່າເດີ ກາບຄືເກົ່າ ກາບພ້ອມກັນ ພ້ອມກັນ ຫາກັນ ຫາກັນ ນັ່ງຄຸກເຂົ່າ ນັ່ງໄປ ຍັບໄປ ໃກ້ໆ ຂ້ອຍຊິສັ່ງເນາະ ກາບລົງ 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 ເງີຍຂຶ້ນ ກາບສອງ ກາບສາມ ໂອ້ ແບບດຳເດ້. ຕັ້ງໃຈກ່າວຕາມຫຼັງຄືເກົ່າ ກ່າວສຽງແຮງແບບເກົ່າເດີ. Ukāsa Ukāsa vandā vandā mi bhante mi bhante sabbaṃ sabbaṃ aparādhaṃ aparādhaṃ khamatha khamatha me bhante me bhante mayā kataṃ mayā kataṃ puññaṃ puññaṃ sāminā sāminā anumo anumo ditabbaṃ ditabbaṃ sāminā sāminā kataṃ kataṃ puññaṃ puññaṃ mayhaṃ mayhaṃ dātabbaṃ dātabbaṃ. Sādhu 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 anumodāma anumodāma. Namo tassa namo tassa bhagavato bhagavato arahato arahato sammā sammā sambuddhassa sambuddhassa. Namo tassa namo tassa bhagavato bhagavato arahato arahato sammā sammā sambuddhassa sambuddhassa. Namo tassa namo tassa bhagavato bhagavato arahato arahato sammā sammā sambuddhassa sambuddhassa. Ukāsa ukāsa kāruññaṃ kāruññaṃ katvā katvā tisaraṇe tisaraṇe na saha na saha sīlāni sīlāni detha detha me bhante me bhante ahaṃ bhante ahaṃ bhante saraṇasīlaṃ saraṇasīlaṃ yācāma yācāma. Dutiyampi dutiyampi ahaṃ bhante ahaṃ bhante saraṇasīlaṃ saraṇasīlaṃ yācāma yācāma. Tatiyampi tatiyampi ahaṃ bhante ahaṃ bhante saraṇasīlaṃ saraṇasīlaṃ yācāma yācāma. Yāvāhaṃ vadāmi taṃ vadetha. Ukāsa ukāsa āma bhante āma bhante. Namo tassa namo tassa bhagavato bhagavato arahato arahato sammā sammā sambuddhassa sambuddhassa. Namo tassa namo tassa Dhammaṃ Dhammaṃ saraṇaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gacchāmi. Dutiyampi Dutiyampi saṅghaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gacchāmi. Tatiyampi Tatiyampi buddhaṃ buddhaṃ saraṇaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gacchāmi. Tatiyampi Tatiyampi dhammaṃ dhammaṃ saraṇaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gacchāmi. Tatiyampi Tatiyampi saṅghaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gacchāmi. Saraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Ukāsa Ukāsa āma bhante. Āma bhante. Pāṇā Pāṇā tipātā tipātā veramaṇī veramaṇī sikkhāpadaṃ sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Samādiyāmi. Adinnā Adinnā dānā dānā veramaṇī veramaṇī sikkhāpadaṃ sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Samādiyāmi. Abrahmacariya brahmacariya veramaṇī veramaṇī sikkhāpadaṃ sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Samādiyāmi. Musāvādā musāvādā veramaṇī veramaṇī sikkhāpadaṃ sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Samādiyāmi. Surāme surāme raya raya majjha majjha pamā pamā daṭṭhānā daṭṭhānā veramaṇī veramaṇī sikkhāpadaṃ sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Samādiyāmi. Vikālabho vikālabho janā janā veramaṇī veramaṇī sikkhāpadaṃ sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Samādiyāmi. Naccagītvā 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 gītā gītā visuddhā visuddhā dassanā dassanā veramaṇī veramaṇī sikkhāpadaṃ sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Samādiyāmi. Mārā mārā dandhavīre dandhavīre pāṇa pāṇa dhāraṇa dhāraṇa maṇḍa maṇḍa navibhūsā navibhūsā naṭṭhānā naṭṭhānā veramaṇī veramaṇī sikkhāpadaṃ sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Samādiyāmi. Ucca ucca sayana sayana mahā mahā sayana sayana veramaṇī veramaṇī sikkhāpadaṃ sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Samādiyāmi. Cattāro cattāro parajjhattā parajjhattā paṭiggahātā paṭiggahātā veramaṇī veramaṇī sikkhāpadaṃ sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Samādiyāmi. ໜ້ອຍດຽວ ຄົນໜ້ອຍດຽວ ຕະກວາລົງໜ້ອຍໜຶ່ງ ລົງໄປຄືເກົ່າ. Imāni dasa sikkhāpadāni samādiyāmi. ເອົາພ້ອມກັນວ່າ Ukāsa ukāsa āma bhante. Āma bhante. Dutiyampi imāni dasa sikkhāpadāni samādiyāmi. Āma bhante. Āma bhante. Tatiyampi imāni dasa sikkhāpadāni samādiyāmi. Āma bhante. Āma bhante. Imāni imāni dasa dasa sikkhā sikkhā padāni padāni samā samā diyāmi. Diyāmi. Dutiyampi dutiyampi imāni imāni dasa dasa sikkhā sikkhā padāni padāni samā samā diyāmi. Diyāmi. Tatiyampi tatiyampi imāni imāni dasa dasa sikkhā sikkhā padāni padāni samā samā diyāmi. Diyāmi. ກາບ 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 ໃຫ້ ກາບລົງ ລົງ ກາບສອງ ກາບສາມ ລ້າງເກືອອອກແລ້ວ ເຫຼືອແຕ່ລ້າງນ້ຳ ຢືນຂຶ້ນ ຢືນຂຶ້ນ ເປັນສອງເດ້ງເນາະ ສອງເດ້ງເດ້ ລັກແຂນຂວາ ປະນົມມືແຂນຊ້າຍ ຍ່າງຕາມຫຼັງກັນໄປ ຕ່າງຄົນຕ່າງກ່ອນກັນມາ. ເຂົ້າລົງ ວ່າຕາມຫຼັງ. Ukāsa Ukāsa vandā vandā mi bhante mi bhante sabbaṃ sabbaṃ aparādhaṃ aparādhaṃ khamatha khamatha me bhante. Me bhante. Mayā kataṃ mayā kataṃ puññaṃ puññaṃ sāminā sāminā anumo anumo ditabbaṃ ditabbaṃ sāminā sāminā kataṃ kataṃ puññaṃ puññaṃ mayhaṃ mayhaṃ dātabbaṃ dātabbaṃ. Sādhu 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 sādhu. Anumodāmi anumodāmi. Ukāsa ukāsa kāruññaṃ kāruññaṃ katvā katvā nissaraṃ nissaraṃ etha etha me bhante me bhante ahaṃ bhante ahaṃ bhante nissaraṃ nissaraṃ yācāma yācāma dutiyampi dutiyampi ahaṃ bhante ahaṃ bhante nissaraṃ nissaraṃ yācāma yācāma tatiyampi tatiyampi ahaṃ bhante ahaṃ bhante nissaraṃ nissaraṃ yācāma yācāma upajjhā upajjhā yo me bhante yo me bhante hohi hohi upajjhā upajjhā yo me bhante yo me bhante hohi hohi upajjhā upajjhā yo me bhante yo me bhante hohi hohi opāyikaṃ. Ukāsa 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 sampaṭicchāmi sampaṭicchāmi. Paṭirūpaṃ sampaṭicchāmi sampaṭicchāmi. Pacchātikkena sampaṭetha sampaṭicchāmi sampaṭicchāmi. Āsabhaṇṭe āsabhaṇṭe. ຂໍຕາມຫຼັງພະອາຈານ Āsabhaṇṭe āsabhaṇṭe. Dāni thero dāni thero mayhaṃ balo mayhaṃ balo ahampi ahampi therassa balo therassa balo. Āsabhaṇṭe āsabhaṇṭe. Dāni thero dāni thero mayhaṃ balo mayhaṃ balo ahampi ahampi therassa balo therassa balo. Āsabhaṇṭe āsabhaṇṭe. Dāni thero dāni thero mayhaṃ balo mayhaṃ balo ahampi ahampi therassa balo therassa balo. ຄືເຮົາກາບ ຍົກໄວ້ ຍົກໄວ້. ກໍກາບແລ້ວກໍແລ້ວ ເຮົາໄດ້ຖອນສະມາທິໃສ່ແລ້ວເນາະ. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ຂຶ້ນ ຂຶ້ນ ກາບລົງສາມເທື່ອພ້ອມກັນ ກາບລົງ ໃຫ້ຂຶ້ນ ກາບສອງ ໃຫ້ຂຶ້ນ ຊື່ໆ ກາບສາມ ຕັ້ງຊື່ໆ ກາບ ພັດໃສ່ແຂນຊ້າຍ ດຶງຂຶ້ນ ລຸກຂຶ້ນ ລະແຂນຂວາໃສ່ໂຕ ມືຊ້າຍຍົກໄວ້ ຍ່າງ ນ້ຳໜັກເນາະ ຕາມນັ້ນ. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. bhante. Āhaṃ bhante. ຫົວ ຊ້າຍ ຫົວ ມາດ້ວຍກັນ ມາດ້ວຍກັນ Saṅghasamucce dvādānaṃ saṃ ຫຼືຊື່ວ່ານາຄະ. Ukāsa. Ukāsa. Ahaṃ upāsakaṃ saṃ ຫຼືຊື່ວ່າພະມະຫາເຕສະເຖລະ. Āma bhante. Āma bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṭhamaṃ upasaṅkahappetabbo. Upasaṅkahappetvā pattacīvaraṃ adhigetabbaṃ. Ayante patto. Āma bhante. Āma bhante. Ayaṃ saṅghāti. Āma bhante. Āma bhante. Ayaṃ uttarasaṅgho. Āma bhante. Āma bhante. Ayaṃ antaravāsako. Āma bhante. Āma bhante. Dassamohi okāsiddhibhātha. ກາບເປັນຫົວ. Suṇātu me bhante saṅgho. Nāgo āyasmato Tissassa upasampada bhikkhu yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ nāgaṃ anusāseyyaṃ. Suṇasi nāga, ayante saccakālo bhūtakālo, yaṃ jātaṃ kaṅkhaṃ gāmase bhussase santaṃ acchitthi vattabbaṃ, asantaṃ nacchitthi vattabbaṃ. Mā kho vitthāsi, mā kho mā kho ahosi, evantaṃ bhuṃsissati saṅkhitte devarūpā ābādhā gottaṃ. ນັບພ້ອມກັນວ່າ Natthi bhante. Natthi bhante. ຫຼັງຈາກທີ່ຟັງບົດສູດນະຄັບ ໃຫ້ເລີຍວ່າ Natthi bhante ເດີ. Khaṇo. Khaṇo. Natthi bhante. Kilāso. Natthi bhante. Doso. Natthi bhante. Appamāṇo. Natthi bhante. Manussosi. Āma bhante. Āma bhante. Purisosi. Āma bhante. Bhujissosi. Āma bhante. Aṇaṇosi. Āma bhante. Nasīlāsapato. Āma bhante. Anuññātosi mātāpitūhi. Āma bhante. Paripuṇṇavīsativassosi. Āma bhante. Paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Āma bhante. Tiṇṇannosi. Ahaṃ bhante. Ahaṃ bhante. Nāgo nāma. Nāgo nāma. Nāgo nāma. Nāgo nāma. Kho nāma te upajjhāyo. Ukāsa. Ukāsa. Yo me bhante. Yo me bhante. Āyasmā. Āyasmā. Tissathero. Tissathero. Nāma. Nāma. Suṇātu me bhante saṅgho. Na kho āyasmato Tissassa upasampada bhikkhu anusisso mayā yadi saṅghassa pattakallaṃ, na kho āgaccheyya, āgaccha hīti vattabbo. Āgacchātha. ຍ່າງເຂົ້າມາ ຍ່າງເຂົ້າມາພ້ອມກັນ ເຂົ້າມາເລີຍ ເຂົ້າມາເລີຍ. Saṅghaṃ bhante. Saṅghaṃ bhante. Upasampadaṃ. Upasampadaṃ. Yācāma. Yācāma. Uḷuṃ. Uḷuṃ. Bhatu no. Bhatu no. Bhante saṅgho. Bhante saṅgho. Anukampaṃ. Anukampaṃ. Upādāya. Upādāya. Dutiyampi. Dutiyampi. Bhante saṅghaṃ. Bhante saṅghaṃ. Upasampadaṃ. Upasampadaṃ. Yācāma. Yācāma. Uḷuṃ. Uḷuṃ. Bhatu no. Bhatu no. Bhante saṅgho. Bhante saṅgho. Anukampaṃ. Anukampaṃ. Upādāya. Upādāya. Tatiyampi. Tatiyampi. Bhante saṅghaṃ. Bhante saṅghaṃ. Upasampadaṃ. Upasampadaṃ. Yācāma. Yācāma. Uḷuṃ. Uḷuṃ. Bhatu no. Bhatu no. Bhante saṅgho. Bhante saṅgho. Anukampaṃ. Anukampaṃ. Upādāya. Upādāya. ຜູ້ຮັກສາ ຄຸມວາຈາ ສາມຄັ້ງພ້ອມກັນ ກາບລົງ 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 ກາບສອງ ກາບສາມ ກາບພະສົງສອງຂ້າງ ນັ່ງຄຸກເຂົ່າກັນ ຄຸກເຂົ່າ ໄດ້ບໍ່? ຈັງຂາຕົວນັ້ນພັບພຽບ. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ nāgo āyasmanto tissassa upasampada bhikkhū, yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ nāgaṃ atthariyike dhamme puccheyyaṃ. ສົ່ງວິດີໂອໃຫ້ເຈົ້າພາບເພິ່ນ ສົ່ງວິດີໂອເພິ່ນເລີຍ forward ເລີຍ ສົ່ງ ກຳລັງໄລຟ໌ສົດຢູ່ດອກ. Santi te devarūpā ābādhāgutaṃ. Natthi bhante. Natthi bhante. ຫຼັງຈາກຄູບາເວົ້າສຸດແລ້ວ Gandho. Natthi bhante. Virajo. Natthi bhante. Soso. Natthi bhante. Pāpamāro. Natthi bhante. Mānusosi. Āma bhante. Āma bhante. Purisosi. Āma bhante. Bhujissosi. Āma bhante. Anantosi. Āma bhante. Nasirassapato. Āma bhante. Anuññātosi mātāpitūhi. Āma bhante. Paripuṇṇavīsativassosi. Āma bhante. Paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Āma bhante. Tiṇṇannosi. Ahaṃ bhante. Ahaṃ bhante. Nāgo nāma. Nāgo nāma. Ko nāma te upajjhāyo. Ahaṃ. Upajjhā. No me bhante. No me bhante. Āyasmā. Āyasmā. Tissathero. Tissathero. Nāma. Nāma. ພັບພຽບ ພັບພຽບ ປວດຂາເດ້. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ nāgo āyasmato tissassa upasampada bhikkhū parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Nāgo saṅghaṃ upasampadaṃ yācati āyasmatā tissena upajjhāyena. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho nāgaṃ upasampadāya āyasmatā tissena upajjhāyena desayanti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ nāgo āyasmato tissassa upasampada bhikkhū parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Nāgo saṅghaṃ upasampadaṃ yācati āyasmatā tissena upajjhāyena. Saṅgho nāgaṃ upasampadeti āyasmatā tissena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati nāgassa upasampadā āyasmatā tissena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa na khamati, so bhañjeyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ nāgo āyasmato tissassa upasampada bhikkhū parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Na bojjhaṅgaṃ upasampādanañcāti. Āyasmattadisena upajjhāyena saṅgho nāgaṃ upasampādeti. Āyasmattadisena upajjhāyena yasāyasmato khamati, nāgassa upasampadā. Āyasmattadisena upajjhāyena so tuṇhassa, yassa na khamati, so gaccheyya. Tatiyampi etamaṅgaṃ vandāmi. Suṇātu me bhante saṅgho. Ayaṃ nāgo āyasmato disassa upasampadā bhikkhu parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Na bojjhaṅgaṃ upasampādanañcāti. Āyasmattadisena upajjhāyena saṅgho nāgaṃ upasampādeti. Āyasmattadisena upajjhāyena yasāyasmato khamati, nāgassa upasampadā. Āyasmattadisena upajjhāyena so tuṇhassa, yassa na khamati, so gaccheyya. Upasampanno saṅghena nāgo āyasmattadisena upajjhāyena khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Upasampanno saṅghena nāgo āyasmattadisena upajjhāyena khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Upasampanno saṅghena nāgo āyasmattadisena upajjhāyena khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. ພວກເຂົາຂຶ້ນເທດກໍກາບ ກາບຕາມບຸນກັບພະວາຈາເດີ ຄຸກເຂົ່າຂຶ້ນ ຄຸກເຂົ່າກາບກັນ ເອົາມືກາບລົງ ໜຶ່ງ ກາບສອງ ກາບສອງ ກາບສາມ ສາມ ໂຮງບານ ໂຮງບານ ກາບໃສ່ພ້ອມກັນ ພ້ອມກັນ ພ້ອມກັນ ກາບພ້ອມກັນ ເງີຍຂຶ້ນ ກາບສອງ ເງີຍຂຶ້ນ ກາບສາມ ເງີຍຂຶ້ນ ນັ່ງພັບພຽບ ຍົກໄວ້ ພັບພຽບ ຍົກໄວ້ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tāvadeva sayaṃ vetabbo utupammānaṃ atikkātabbaṃ disātabbato atikkātabbo saṅgīti atikkāmani. Cattāro nissayā atikkātabbāni. Cattāri karaṇīyāni atikkātabbāni. Vinayato pabbājanaṃ nissayā pāpassa dadhavo yāvadīvo ujukāraṇīyo atirekarāpo saṅghapattaṃ upadesapattaṃ nimantānaṃ sahapattaṃ pakkhipattikaṃ uposathappaṭipattikaṃ. Āma bhante. Āma bhante. Vāsakacīvaraṃ nissayā pāpassa dadhavo yāvadīvo ujukāraṇīyo atirekarāpo gomantapāsikaṃ kosāyaṃ bārāṇaṃ bhaṇḍaṃ. Āma bhante. Āma bhante. Rukkhamūlasenāsanaṃ nissayā pāpassa dadhavo yāvadīvo ujukāraṇīyo atirekarāpo vihāro atthāyopādo dhammiyaṃ gūhaṃ. Āma bhante. Āma bhante. Kuṭimuttamasesaṃ nissayā pāpassa dadhā yāvadīvo ujukāraṇīyo atirekarāpo cāpi navanītaṃ telaṃ madhupaṇītaṃ. Āma bhante. bhante. Āma bhante. Upasampadena bhikkhu methuno dhammo paṭisevitabbo attamano soti aseyyatthoti. Yo yo bhikkhu methunaṃ dhammaṃ paṭiseveti asamaṇo hoti aseyyatthoti. Yo seyyathāpi nāma puriso sikkhāsīno abhabbo tena sarīrabaddhena acchedituṃ. Evaṃ me bhikkhu methunaṃ dhammaṃ paṭisevitvā asamaṇo hoti aseyyatthoti. Yo taṃ vo yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ. Āma bhante. Āma bhante. Upasampadena bhikkhuno adinnaṃ seyyathākattaṃ na attādhitabbaṃ antamaso tiṇṇaññasālakaṃ upādāya. Yo bhikkhu pādaṃ vā pādaṃ vā atīte pādaṃ vā adinnaṃ vā seyyathākattaṃ vā adinnassapi asamaṇo hoti aseyyatthoti. Yo seyyathāpi nāma paṭumāraso bandhanappamutto abhabbo ariyatthāya. Evaṃ me bhikkhu pādaṃ vā pādaṃ vā adinnaṃ pādaṃ vā adinnaṃ vā seyyathākattaṃ adinnañca vā asamaṇo hoti aseyyatthoti. Yo taṃ vo yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ. Āma bhante. Āma bhante. Upasampadena bhikkhu sañcicca paṭusevitānaṃ āropetvā asamatho hoti aseyyatthoti. Sañcicca manussaviggahaṃ sevitvā voropeti asamaṇo hoti aggappattānaṃ upādāya asamaṇo hoti aseyyatthoti. Yo seyyathāpi nāma puthusīlādvāyāya āpatti santikā hoti. Evaṃ me bhikkhu sañcicca manussā sevitvā voropetavā asamaṇo hoti aseyyatthoti. Yo taṃ vo yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ. Āma bhante. Āma bhante. Upasampadena bhikkhu uttarimanussadhammena ullamphitabbo asamaso suññakāle abhirameti. Yo bhikkhu pāpiso issāpakato asantaṃ abbhutaṃ uttarimanussadhammaṃ ullamphitavā bālānaṃ vimokkhaṃ vā sammatiṃ vā samāpattaṃ vā samatthaṃ vā phalaṃ vā asamaṇo hoti aseyyatthoti. Yo seyyathāpi nāma tāro maddakasīno abhabbo puññaviruḷhiyā. Evaṃ me bhikkhu pāpiso issāpakato asantaṃ abbhutaṃ uttarimanussadhammaṃ ullamphitvā asamaṇo hoti aseyyatthoti. Yo taṃ vo yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ. Āma bhante. Āma bhante. ທີ່ໃຫ້ໄປນີ້ກໍເອີ້ນວ່າອະນິສາດແປດປະການ, ນິໄສສີ່ ກະລະນີຍະກິດສີ່ ແຕ່ວ່າກິດທີ່ຄວນທຳມີຢູ່ສີ່ຢ່າງ ແລະ ກົດກິດທີ່ບໍ່ຄວນທຳກໍມີຢູ່ສີ່ຢ່າງ. ເຮົາບວດມາເປັນເພດບັນພະຊິດ. ອັນທີໜຶ່ງ ກິດທີ່ຄວນທຳກໍຄືບິນທະບາດລ້ຽງຊີບ ຄືວ່າອາໄສບາດເປັນທີ່ການບິນທະບາດລ້ຽງຊີບ ຕະຫຼອດຈົນເຮົາບວດ. ຂໍ້ທີສອງ ກະນຸ່ງຫົ່ມຜ້າບັງສຸກຸນ ຫຼືວ່າຜ້າທອດ ຫຼືວ່າຜ້າຫໍ່ຊັກ ອັນຕາກໜ້າສົບຫັ້ນນະ ໄດ້ຮັບຈາກລາບສັກກາລະທີ່ເຮົາຖວາຍ. ສາມ ກໍຄືຢາຮັກສາພະຍາດ ແລະ ກ່ອນສຸດ ສາມ ທີ່ຢູ່ອາໄສ ທີ່ຢູ່ອາໄສກໍຄືອາໄສລຸກຂາ ຕົ້ນໄມ້ໃນສະໄໝກ່ອນ ອັນທັນສະໄໝອາໄສກາບັງໂຄນ ດ້ວຍການລີ້ຕາມຖ້ຳຕາມເຫວ. ມາສະໄໝໃໝ່ ເຮົາມີສັດທາຍາດໂຍມມາປູກກຸຕິວິຫານໄວ້ແລ້ວ ເຮົາກໍສາມາດເຂົ້າພັກເຊົາໄດ້ ຄືເປັນສິມ ຫຼືເປັນສາລາໂຮງທຳ ຫຼືກຸຕິ. ອັນນີ້ວ່າສີ່ຢ່າງນິໄສ ອັນທີສີ່ ຢາກໍເວົ້າໄປແລ້ວ ທີ່ຢູ່ອາໄສກໍວ່າຢາຮັກສາພະຍາດ ຂໍ້ທີສີ່ເນາະ. ເຮົາເຈັບໄຂ້ບໍ່ສຳບາຍ ກໍຄືວ່າຢາສັນ ຢາດອງດ້ວຍນ້ຳມູດ ນ້ຳມູດຄືສະໄໝກ່ອນໃສ່ບັກຂາມປ້ອມ ບັກສົມມໍ ເຮົາດອງກິນສະເພາະ ນ້ຳມູດກໍຄືນ້ຳຍ່ຽວເຮົາເອງໃນສະໄໝກ່ອນ. ຢາພັນທັນສະໄໝອາໄສແຕ່ບັກຂາມປ້ອມ ບັກສົມມໍ ມາຊຸມື້ມັນມີຢາສາມັນປະຈຳບ້ານ ຫຼືຢາປາຣາເຊຕາມໍ ເຮົາສາມາດໄປຊື້ເອງ ຫຼືວ່າໃສ່ຈົວໃສ່ເນນ ຫຼືຟອກໃນຕົ້ນ ກໍຫາໄດ້. ອັນນີ້ກິດທີ່ຄວນທຳມີຢູ່ສີ່ ອະກາລະນີຍະກິດສີ່ ກໍຄືກິດທີ່ບໍ່ຄວນທຳ ໜຶ່ງ ປານາຕິບາດ ຫ້າມໄວ້ຂ້າສັດມະນຸດ ແລ້ວກໍໃຊ້ຄົນອື່ນໄປຂ້າ. ສອງ ອະທິນນາ ໄວ້ລັກຊັບ ແລະ ສີ່ ສາຫາມັກສົບ ຢ່າຂາດຈາກຄວາມເປັນສົງ. ສາມ ເສບເມຖຸນນະທຳ ເພາະວ່າຄົນກັບສັດ ຈະຂາດຈາກຄວາມເປັນສົງ. ສີ່ ປວດອຸດຕະລິມະນຸດສາທຳ ເຮົາປວດເຂົ້າມາແລ້ວ ໄຫວ້ພະພາວະນາ ປວດຫົວມົວເກົ້າ ລາຍຫູລາຍຕາ ແນມເບິ່ງຟ້າ ເບິ່ງເປີດແຜ່ຝາຜະໜັງ ເຫັນພາບລອຍພາບເລື່ອນ ເພາະວ່າເຮົາເປັນສາມາດໄດ້ຍານໄດ້ຍົນໄດ້ ຄຸນນະທຳອັນວິເສດ ເຮົາໄປເວົ້າສູ່ໝູ່ສູ່ພວກຟັງ ເປັນເທັບບຸດເທວະດາ ເຫັນຟ້າເຫັນແຜ່ນ ຢ່າປັກປາລະສິກທີ່ຂາດຈາກຄວາມເປັນສົງ. ສະນັ້ນເຮົາຈຶ່ງວ່າ ຜູ້ລາຍຫູລາຍຕາກໍດີ ກໍຕ້ອງມີສະຕິສຳປະຊັນຍະ ຖ້າເຫັນຈິງ ມີຍານສຳຜັດທີຫົກ ກໍເອີ້ນວ່າຄົນທີ່ວ່າຄົນພິເສດທີ່ເກີດມາໜຶ່ງໃນລ້ານ ອາດຈະມີຈິງ ແຕ່ເຮົາສາມາດ ແຕ່ສະໄໝພຸດທະການ ພະພຸດທະເຈົ້າເພິ່ນກໍເຫັນໄດ້ຜູ້ດຽວ ແຕ່ເຫັນເປດ ເຫັນຫຍັງ ເຫັນປະຕູໂຂງ ເປດພະເປດເນນ ແຕ່ເພິ່ນເຫັນເພິ່ນບໍ່ສາມາດເວົ້າໄດ້ ເພາະເພິ່ນເຫັນຜູ້ດຽວ. ຈົນພະອານົນມາເຫັນນຳ ເພິ່ນກໍຈຶ່ງເວົ້າວ່າ ສາມາດເປັນຫຼັກຖານພະຍານໄດ້. ອັນນີ້ຄືກັນ ເຮົາໄປເວົ້າໄປ ຄືມື້ນີ້ເປັນວັນລອດໂຕ້ ວັນຫວຍອອກ ມາຖາມຝັນຫຍັງກໍໄປຕາມຄຳຝັນ ມື້ຄືນນີ້ຖາມໄປບອກ ໂດຍກົງ ລະວັງໄວ້ ລະວັງອັນນີ້ ຕ້ອງເຊບຕີ້ເອົາໄວ້ ຕົວນີ້ນະ ອາດຈະອັນຕະລາຍນະ. ຄືວ່ານັ້ນລະ ອະກະລະນີຍະກິດສີ່ ເປັນຂໍ້ຫ້າມຢູ່ກໍມີຂໍ້ສີ່ຂໍ້ ຂໍ້ທີ່ຫ້າມກໍມີສີ່ຂໍ້ ກິດທີ່ຄວນທຳກໍມີສີ່ ກິດທີ່ບໍ່ຄວນທຳກໍມີສີ່. ຈົ່ງບາດເກີນ ບາດນີ້ ຍໍໄວ້ ຈັບໄວ້ ຖືໄວ້ ກ່າວຕາມຫຼັງ. I say after you say follow me, okay? Namo tassa. Namo tassa. Bhagavato. Bhagavato. Arahato. Arahato. Sammā. Sammā. Sambuddhassa. Sambuddhassa. Namo tassa. Namo tassa. Bhagavato. Bhagavato. Arahato. Arahato. Sammā. Sammā. Sambuddhassa. Sambuddhassa. Namo tassa. Namo tassa. Bhagavato. Bhagavato. Arahato. Arahato. Sammā. Sammā. Sambuddhassa. Sambuddhassa. Imaṃ. Imaṃ. Nava. Nava. Aññapattaṃ. Aññapattaṃ. Me nātho. Me nātho. Adhiṭṭhāmi. Adhiṭṭhāmi. Dutiyampi. Dutiyampi. Tatiyampi. Tatiyampi. Imaṃ. Imaṃ. Nava. Nava. Aññapattaṃ. Aññapattaṃ. Me nātho. Me nātho. Adhiṭṭhāmi. Adhiṭṭhāmi. Sādhu. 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 Anumodāma. Anumodāma. ປົງບາດລົງ ເອົາມືເບື້ອງຂວາຕົບຝາບາດສາມເທື່ອ. ຈົ່ມບາດ ບັດນີ້ນັ່ງຢູ່ກາງສົງເດີ. ລຸກຂຶ້ນ ຕັ້ງສະຕິກັນເດີ ຂາຢ້ານປັ້ນເຮົາບໍ່ລຶ້ງ ລຶ້ງກັບອັນນັ້ນເທື່ອ. ສະຫຼອງວົງພັກດີ ນັ່ງໄປຂ້າງ. ຕໍ່ໄປຈະໄດ້ຖວາຍປັດໄຈເນາະ ຄືວ່າສຳເລັດເສັດສິ້ນແລ້ວ. ເອກະລັກເນາະ ສຽງມັນ ເອກະລັກ ສຽງແຫບຈະດີ ສຽງດີປານໃດ ທາງໃຕ້ສະຫວັນຂຶ້ນໄປຫາປາກເຊ ເຂົາຊິມີ ໂອ້ ສຽງເທດເດ້ ອາຈານໜ້ອຍເທດມ່ວນເດ້. ທາງໃຕ້ ເນາະ ນີ້ນະ ເທດມາທີເດ້ ໜ້ອຍ ເທດມາທີເດ້ ເອົາທີ ເທດມັນລົງມາໃຫ້ຄົນແບບວ່າ ຮະ ຢູ່ສະຫວັນຕົກແຮງນະ ແມ່ນຫວາ ໂດຍ ອາຈານເພັດນະລົງ ໂອ້ ອາຈານເພັດໄປພຸ້ນແລ້ວບໍ່? ອາຈານເພັດເມືອແລ້ວຫວາ? ໂອ້ ວ່ານຳຫຼັງເດີ. ໂອ້ Sudinnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me ວັດອາມອນຫວາ? parisuddhaṃ, ເຈັດຕະເພັດ ຢູ່ວັດອາມອນຫວາ? āsavakkhayāvahaṃ, ເອົາຄົນອາມອນນີ້ຫວາ? sukhaṃ, ຄົນອາມອນນີ້ຫວາ? nibbānapaccayā ໂອ້ ຄົນຫົວປ້ອມໆ ຕິ ແມ່ນບໍ່ ຄົນນັ້ນຕິ? ເຂົາເລີຍກໍບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຕ້ອງເພັດເນາະ. ແຕ່ຄົນຢູ່ນີ້ເດ້ເນາະ ແຕ່ກ່ອນເນາະ. ຂ້າແຕ່ພະສົງຜູ້ຈະເລີນ ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ໂອ້ ຄົນຢູ່ອາມອນ ໂອ້ ເຂດນອກພະບໍ່ພໍ ແລ້ວກໍ ພົມມະວິເສດ ວ່າຊິໄປຢູ່ຊື່ໆ ແລ້ວໄປຢູ່ເລີຍ ຍາດພີ່ນ້ອງ ທັງໃກ້ແລະໄກ ມີໃຈໃສສັດທາ ຈຶ່ງນ້ອມນຳມາ ຄົນໃນກໍເຂົ້າ ຄົນໃນເຂົ້າ ຄົນນອກກໍຢາກໄປຢູ່ນຳ ພ້ອມທັງເຄື່ອງບໍລິວານທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ຖວາຍແດ່ພະ ພິກຂຸສົງ ຂໍທານ 20 ເຕັມ ເພື່ອປະໂຫຍດ ເພື່ອຄວາມສຸກ ເພື່ອຄວາມຈະເລີນ ຕະຫຼອດການນານເທີ້ນ. ສາທຸ ສາທຸ ສາທຸ. ຈານໄດ້ມາແຕ່ອັນນັ້ນ ອາຈານຍັງວ່າຢູ່ຢ້ານແມວ ແມວ ມັນເຂົ້າຢູ່ ແມວຊິຂ້າເນາະ ນີ້ ໂອ້ ເອົາຕະເກັດອອກມາ ອອກມາ ແຕ່ພະສົງພະໂຕ ຫ້ອງແມ່ອອກຊ່ວຍ Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. ຕໍ່ໄປ ຈະເລີນພອນເຈົ້າພາບ ພາທັງຫຼາຍ ທັງມາກທັງສອງ ວັດປ່າຊ້າ ປ່າສົມບູນ ຈະເລີນພອນ ຮັບພອນຢາດນ້ຳອຸທິດສ່ວນບຸນສ່ວນກຸສົນໃຫ້ທາງຜູ້ວາຍຊົນ ແລະ ຜູ້ວ່າມາແລ້ວກໍປະນອງມືເດີ ແກ້ວນ້ຳຢາດ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. ການນິມົນທັງພະເກົ່າພະໃໝ່ ອວຍນ້ຳເອົາໄວ້ພະປະທານໃຫ້ຊື່. ຕຳແໜ່ງເທິງນີ້ໄດ້ສົດ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ຜົນຫຍັງແລ້ວກໍໜ້ອຍ ລູກສິດລູກຫາເຂົາເຈົ້າ ຍັງກາບຢູ່. Okāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. ริญขึ้น อยู่ดีมีแฮง อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ไทร แก่ลูกแก่หลาน แก่บ้านแก่เมือง แก่ศาสนา แก่เจ็บแก่ไข้ 170 ปี